Head matemaatikasõbrad, minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis ma räägin teile siis sellest, kuidas oleks võinud lahendada 2014. aasta laia matemaatika eksami esimese osa viimast ülesannet. Ei väsi kordamast, et matemaatika eksamiks valmistumisel on väga heaks abimaterjaliks matemaatika tööraamat, gümnaasiumi lõpetajale ja neid tööraamatuid paljudes koolides, loodan ka T-koolis, on võimalik siis tellida kooli kaudu, aga kui see võimalikuks ei osutu mingil põhjusel, siis minge rahvaraamatu või Apollo raamatu poodi ja valjul häälel nõudke Allar Veelma matemaatika tööraamatut. Ja hästi varustatud kauplustes on see ka olemas, nii et ostke endale ja kõikidele sõpradele ja varuks ka veel. Nüüd siis ülesande juurde. Näete, meie ülesanne on kaheosaline. Kõigepealt, kui te nüüd loete läbi, panete video korraks siin stopi peale, loete läbi esimese ülesande tekstis, te saate aru, et tegemist on ju aritmeetilise jadaga. Ja selle me saame teada sellest, et näete, seda panus suurendati ühe ja sama summa võrra. Aga see ongi see koht, mis ütleb meile ära tegelikult, et tegemist on aritmeetilise jadaga. Ja paneme siis nüüd kirja, mis me sellest tekstist leiame. Kõigepealt see alghind, selle me võime siis tõesti võtta selle jada esimeseks liikmeks. Olgu see siis 150 eurot. Me ühikud juurde ei kirjuta. Nüüd kümnes pakkuja, see tähendab seda, et meil on tegemist nüüd siis 11. hinnaga, sest alghind oli ise ju esimene hind. 30. pakkuja ostis selle maali. Järelikult me peame teada saama, et mis on selle jada 30. esimene liige. Mitte 30. aga just 31. esimene. Me kasutame aritmeetilise jada üldliikme valemit, nii et ütlen veelkord, et mitte ekslikult keegi ei hakka siin summat arvutama, meil on vaja need jada liikmeid kätte saada. Sõrmedel arvutamine, ehk järjest kirjalik välja arvutamine, viib ka sihile, kuid see näitab, et kõik matemaatika tunnid on möödunud ilmselt kooli sööklas ja ega külge midagi jäänud pole, et nii me ei tee. Nii, avaldame jada vahe. Ja kui me nüüd A11, A1 asendame siis antud arvudega, siis me saame, et see jada vahe tuleb meil päris kena arv, millega on ka siin hea ja õlbus arvutada, nimelt 125. Nüüd te võite panna loomulikult video vahepeal stopi peale ja üritage ise edasi teha, et kas te saate selle A31 ehk 31 liikme sama, mis mina siin sain arvutamisel. 31 liige on esimene liige pluss 30 vahet. 30 jada vahet. Asendame siis, näete kõik siin tähed siis jällegi arvudega. Ja me saame tulemuseks 3900 ja märgin siia ka eurot siis. Tegelikult seda küll ei pea märkima, selle paneme alles vastusesse, aga lasta olla siis nii. Nüüd loomulikult vaatame veel korra üle, et kas me oleme selle ülesande juures siis kõik ära teinud, nii et näete. Aga paneme siis kirja vastuse. No kui nüüd keegi küsib, aga kuidas seda kontrollida, eks ole, et siis tõepoolest, ega siin muid võimalusi nüüd pole lihtsalt see vaadata, et kas küsimus oli just see, millele me ikkagi siis vastasime. Ja paneme kirja siin vastuse, 3900 eurot ja sellega on meie ülesanne ka siis lahendatud. Nii, nüüd läheme siis teise ülesande juurde. Loeme läbi selle ülesande teksti jälle rahulikult, võite video panna stopi peale. Me saame aru, et näete, ostetakse see
ese kallimalt, kui tegelikult ta hetkel väärt on. Kuid ekspert annab meile siiski lootust, et selle eseme hind võib ju kunagi tõusta nii kõrgele, kui oli selle eseme ostu hind. Aga kuna see väärtus suureneb 4% aastas, on tegemist ju tegelikult liitprotsendilise kasvamisega. Ja valem näete lõppväärtus on algväärtus korda 1 plus B sajandik astmes N. Nii et paneme siis näete nüüd arvud siia. Pange nüüd stopi peale korraks selle, vaadake, kust midagi siin tuli. Jagame siis 1900-ga selle võrduse pooled. Ja vahetame ka võrduse pooled ja saame 1,04 astmes n on siis 2500 jagatud 1900-ga. Loomulikult taandame. Aga mitte nii, et me tõmbame nulle maha. Kui algklassides keegi teile sellist jama õpeta, siis unustage see kiiresti ära. Et me mingit nulle maha siin ei tõmba, vaid ikka lahendame nii nagu seda gümnaasiumi haridusega inimesed teevad. Saame sellise eksponentvõrrandi, mille lahendamine on mõne jaoks küll natuke tülikas, aga tuletame selle asja meelde. Sellist võrrandit me lahendame logaritmise teel. Paremal pool on jagatis, nii et võtame logaritmi jagatisest ja logaritmi me võtame alusel 10. Võime võtta ka naturaalse logaritmi või logaritmi alusel 7, aga on meil seda siis vaja. Nii et näete, kui me logaritmime astet, siis selle astme näitame, toome logaritmi ette. Logaritmi jagatisest teiseneb logaritmide vaheks. Nii et need, kes on nüüd laia kursergi matemaatikat õppinud, loomulikult kõiki need asju teavad. Avaldame siit enni. Nii et näete, nüüd on rutiinne arvutus ja nüüd on muidugi eksami töös kõige ohtlikum koht, et võib tulla näpuviga. Ja sellepärast tuleb hästi olega vaadata, et mida me kirjutame, et meil mingit viga ei tuleks. Ja see väärtus loomulikult tuleb praegu hetkel ligikaudne ja tuleb 6,997, mis sisuliselt tähendab, et peaaegu 7 on 7. aasta niimoodi lõpuks on meil siis see asi, et see hind on siis tõesti see, millega me siis ostsime ja tema väärtus. Loomulikult vastuseks me kirjutame, et meil kulub 7 aastat, me räägime ju täis aastatest. Nii et oksjoni möödumisest on möödunud siis 7 aastat ja siis me võime enam vähem öelda, et selle eseme hind siis vastab, ostu hind vastab siis selle eseme väärtusele. Ja sellega me oleme siis selle ülesande lahendamisega lõpetanud ja jällegi nüüd kontrollimiseks, nüüd kui teile jääb selle eksami ülesande lahendamisel ikka maru palju aega üle, no te võite selle arvutist läbi lasta niimoodi juppaaval ja vaadata, kas see vastus siis klapib, aga ega need AFI-meetodil kontrollimise meriti loomulikult ei soovita. Nii et olemegi esimese eksami osa siis ülesannete lahendamisega jõudnud lõpuni ja alustame siis teise osaga nii, et aga seniks soovin teile kõike ilusat ja kohtumisen juba järgmises videotunnist.